الله وبركاته. أعزائي الطلاب، اليوم راح نتناول أولى محاضرات الفصل الثاني about the lower limb. أول موضوع راح ناخذه بالنسبة لل lower limb اللي هو the gluteal region. Gluteal region وين صايرة هاي المنطقة أو شنو هي هاي المنطقة؟ مثل ما نشوف بهذا ال slide، the gluteal region is the area of the body which lies behind the pelvis، اللي صايرة خلف ال pelvis. الحدود مالتها اللي هي superior the iliac crest، posteriorly the gluteal sulcus، هذا اللي باللون الأزرق الخط المقطع، and medially we have the nuchal cleft here. The skin covers as other parts of the body the gluteal region، and below the skin we have the superficial fascia، and in the superficial fascia we have the cutaneous nerve and vessels. Also we have the veins that drain into the great saphenous vein. طبعا the great saphenous vein صاير بال anterior compartment of the thigh، مو موضوعنا هنا، لكن هاي ال veins اللي موجودة هنا قسم من عندها يصير drainage مالتها لل gluteal لل great saphenous vein. بالنسبة لل superficial fascia اللي موجودة بال gluteal region، sometimes it is well formed that it contain a huge amount of fat. طبعا هذا ال distribution of fat قد يكون racial، يعني بعض الأعراق، بعض الأجناس يكون عندهم ال deposition of fatty tissue in this region is well marked. Cutaneous innervation or cutaneous nerves of this region, as you can see in this slide, we have the lateral cutaneous branch here and inferior cluneal nerves from the posterior cutaneous nerve of the thigh, superior cluneal nerves from L1 to L3, and we have the middle cluneal nerves. هذه ال nerve supply اللي تزود ال derma skin in this region. هاي الصورة أيضا بنشوف بيها هذا ال nerve supply، يعني القسم اللي قاعد تجينا من الأسفل من ال posterior cutaneous of the posterior cutaneous nerve of the thigh، قسم تجينا from the above supplying this region. About the deep fascia which cover the gluteal region as part of the lower limb, we have well-formed deep fascia, and in this deep fascia, in the lateral aspect, we have a thickening band which is called the iliotibial tract. هذه اللي نشوفها قدامنا بهذا ال slide. Iliotibial tract attached from the iliac crest and it reached down، من اسمها iliotibial، يعني بين ال ilium and the tibia. هذه تكون واضحة وممكن واحد أيضا يشوفها على lateral aspect of his own thigh، من يسوي full extension of the knee يلقى اكو فد groove يصير هنا و band واضحة تكون موجودة بهذا المكان، إلها دور طبعا بالنسبة لل fixation of the extended knee، راح ناخذها later on. بالنسبة لل arteries that supply the gluteal region, we have the superior gluteal artery and inferior gluteal artery and internal pudendal arteries. These are branched from the internal iliac artery from the pelvis. The muscles which found, as we can see here in this region, we have the gluteus maximus, the largest one here, and gluteus medius below it, deep to it, and gluteus minimus, piriformis, this one, and obturator internus. Here we have obturator internus and obturator externus. We have also gemellus superior and gemellus inferior. You can see this one and this one. And also we have the quadratus femoris muscle here. Gluteus maximus, the largest one in this region، أكبر وحدة، أكبر عضلة موجودة بهذا المكان اللي هي the gluteus maximus. Origin from the gluteus maximus from the posterior gluteal line of the ilium. طبعا هي تجينا ال attachment مالتها يكون بال posterior aspect of the ilium، إضافة إلى part of the sacrum and the coccyx، بالإضافة إلى ال sacrotuberous ligament and gluteal fascia. The insertion of the gluteus maximus is to gluteal tuberosity. هذا جزء أو بروز موجود في عظم ال femur موجود اسمه gluteal tuberosity، راح ناخذه إن شاء الله من ناخذ عظم ال femur ك osteology. And جزء منها يسوي insertion into the iliotibial tract، وإلى دور في ال tightening of this tract. The nerve supply of this muscle is the inferior gluteal nerve. طبعا هاي العضلة تتميز ب its coarse fiber، يعني من نشوفها بالحقيقة بالنسبة لل cadaver، اكو صورة ان شاء الله راح نشوف بيها، ال fibers مالتها تكون coarse and large fibers، muscle fiber، إضافة إلى أنه direction of fiber يكون oblique، مو مثل من شفنا بال slide الأول ال fold اللي صايرة هنا بهذا الشكل. لا، هي ال muscle ما لها علاقة بال fold اللي موجودة بالنسبة لل gluteal region. The function of this muscle هي extension of the thigh and also it is a lateral rotator of the thigh. أيضا لها دور أو شافوا أنه هذه ال muscle تكون active in abduction وكذلك in adduction. طبعا هاي بالنسبة لل part of the muscle، مو كلها، يعني احنا نقول ال main function of the muscle هي extensor. هذه details بالحقيقة of the muscle function. Gluteus medius، هذه العضلة تكون deep. هسه احنا موخرين ال gluteus maximus وبدنا نشوف هذه العضلة اللي صايرة جواها اللي هي the gluteus medius muscle. Origin also from the posterior surface of the ilium، أو هنا نقول عليه ال outer surface، باعتبار ال inner surface اللي هو يكون pelvic surface، اللي يواجه ال pelvis. The insertion is to the lateral surface of the greater trochanter. Gluteus medius، gluteus minimus، ذن ال insertion مالتهم الاثنين يكون ال greater trochanter. ايضا ال nerve supply مالتهم الاثنين، ال medius وال minimus، عن طريق ال superior gluteal nerve. The function of this muscle هو abduction of the thigh. طبعا هذا ال function of this muscle له دور مهم بالنسبة لل during walking، يعني ال walking mechanism أثناء المسير. أيضا راح يمر علينا slide أيضا شنو ال function of this muscle أو الاكشن مالته during walking. Gluteus minimus، هذه العضلة الأصغر من اسمها موجودة، also it is deeper to the gluteus medius. Insertion أيضا to the greater trochanter. Nerve supply مثل ما قلنا قبل قليل، وكذلك الأكشن، يعني هي وال gluteus medius مشتركة بعوامل كثيرة، اللي هو ال insertion، ال nerve supply وال action. هنا نشوف هاي cadaveric view، هاي الصورة ال cadaver. طبعا هذه المقطوعة هي ال gluteus maximus، هذه اللي جواها ال gluteus medius، وهذه ال gluteus minimus، هذه هي ال piriformis muscle. هنا نشوف هذا ال sciatic nerve، وهذه ال neurovascular bundles اللي موجودة هنا، هذه ال superior gemellus، inferior gemellus, and we have the obturator internus, and this one is the quadratus femoris muscle. Gluteus medius and minimus nerve supply مثل ما قلنا هو عن طريق superior gluteal nerve. They play an essential role in walking, during walking. هنا شلون يصير الاكشن مالته خلال المسير؟ يعني مثل ما نشوف بهاي الصورة، اثناء ال walking اكو رجل تصير على الارض اللي هي الحامل للوزن الان، والاخرى تكون ال swing، يعني اللي تكون متارجحة، فبالتالي المفروض وزن الجسم يضغط على اليمن، على الجزء ال unsupported، اللي هو مثل هنا نشوف هاي الجزء، هاي ال lower limb اليمنى هي ال supported اللي هي مستندة على الارض، واليسرى هي ال unsupported، فالمفروض ال pelvis يميل نحو ال unsupported part. هنا من اللي يمنعه من هذه الحالة؟ تمنعه ال gluteus medius and minimus اللي موجودة بال contralateral aspect. يعني وين صايرة هنا؟ اللي صايرة بجهة ال right side. هنا من تسوي abduction، هنا دا يصير عندنا abduction، لكن بما انه ال femur هو يكون supported ويكون fixed، فايش راح تسوي العضلة؟ لان العضلتين راح تحاول تسحب ال pelvis بهذا الاتجاه، فبالتالي راح تعلقه من الجهة الاخرى، يعني تسوي له suspension، تمنعه، يعني they prevent the sagging of the pelvis toward unsupported side. In case of pathology of these muscles، في حال انه عندك خلل او مشكله بالعصب اللي يزود هاي العضلات، يعني قطع بالعصب اللي هو superior gluteal nerve او مشكله بهذا المكان، the pelvis will fall toward the unsupported side، okay. هسه هنا من اللي عندنا اللي مشتغله؟ هي اللي مشتغله بالجهه ال supported side. هنا هاي الصور اثناء الفحص لمريض عنده مشكله بال superior gluteal nerve. هذه الحالة شو يصيحوا لها؟ يصيحوا لها Trendelenburg sign أو هذا ال Trendelenburg test. إذا يكون positive معناها أكو مشكلة عنده بال superior gluteal nerve، يعني إذا المريض مال نحو جهة اليمين اللي هي ال unsupported، معناها المشكلة وين صايرة؟ المشكلة صايرة بجهة اليسار and vice versa. Other muscle of this region اللي هي ال piriformis. ال piriformis بالحقيقة واحدة من العضلات المهمة ك key muscle. احنا تتذكرون من اخذنا بالنسبة لل axilla، اخذنا ال key muscle اللي موجودة هناك، هي كانت ال pectoralis minor. بالنسبة لل gluteal region، ال key muscle مالتنا هي ال piriformis muscle، يعني اهميتها كدلالة، ك عضلة دلالية لهذا المكان، أكثر من أهميتها ك function بالنسبة لهذا الجزء. Origin of this muscle هي هاي ال piriformis، هاي اللي بنأشر عليها، من ال sacral anterior aspect of the sacrum، طبعا بالإضافة لل nearby region اللي هي ال sacroiliac وال ligament وال sacroiliac joint وال sacrotuberous ligament. The insertion into the greater trochanter. Nerve supply عن طريق ال sacral plexus، يعني هنا segmental nerve، مو اكو nerve خاص بيها. The function is lateral rotator when the thigh is extended، يعني من واحد واقف تسوي lateral rotation of the thigh، لكن في حين إذا شخص جالس فايش راح تسوي؟ راح تسوي abduction when the thigh is flexed، يعني من انت مثلا قاعد وتريد تسوي abduction بال thigh مالتك، فتحرك او تشغل ال piriformis muscle. ال gemellus superior وال gemellus inferior ذني عضلتين صغيرتين، يعني عضلتين صغيرتين موجودة، اللي هي هاي وحدة، هاي ال gemellus superior، وهذا اللي جواها ال gemellus inferior. بيناتهن اكو موجود عندنا tendon of obturator internus muscle. Gemellus superior arise from the ischial spine, insertion into the trochanteric fossa with the tendon of obturator internus. أيضا ال nerve supply هو segmental nerve من ال sacral plexus، كذلك هي lateral rotator. نشوف ال gemellus inferior، بعدين نرجع على ال obturator حتى يصير عندنا ما يصير عندنا ارباك الموضوع. ال gemellus inferior هذه from the ischial tuberosity، ال insertion ايضا لل greater ال trochanter، لل trochanteric fossa بصوره دقيقه. Nerve supply نفس هذاك من ال sacral plexus، كذلك انه lateral rotator and abductor of the thigh. Obturator internus، هذه العضلة هاي تجينا منين؟ تجينا من داخل ال pelvis. هسه نشوف، هذه هي ال obturator internus، تجينا من داخل ال pelvis، بعدين تطلع من ال pelvis تروح لل gluteal region عن طريق ال sciatic foramina. هسه راح نشوف شنو هاي ال sciatic foramina. Passes through the lesser sciatic foramen to enter the gluteal region، وتروح وين؟ ال insertion مالتها لل trochanteric fossa. كذلك nerve supply مشترك ويا الاخريات اللي هي ال gemellus، من الاثنين اللي يمها. Function of this muscle عن طريق ال lateral rotator and abductor of the thigh. Quadratus femoris muscle، هذه العضلة المربعة، من اسمها quadratus femoris، عضلة مربعة موجودة بمنطقة ال femoral region اللي هي بال thigh، يعني origin from the ischial tuberosity and it is inserted into the intertrochanteric crest of the femur، هنا بهذا المكان. Nerve supply nerve to quadratus femoris، أيضا هي lateral rotator and adductor of the thigh. Obturator externus، بالحقيقة هذه العضلة هي تذكر أحيانا ويا ال gluteal region، وتذكر أحيانا ويا من؟ ويا ال other part of the thigh. ممكن نلقاها في أي من المكانين. The origin of the obturator externus هي بالمنطقة المقابلة أو المناظرة لل obturator internus، يعني من الخارج. ذيك قلنا من ال pelvis، من الداخل، هذه من جهة الخارج عن طريق ال obturator foramen and obturator membrane، طبعا ال external surface. Insertion into the trochanteric fossa، nerve supply عن طريق ال obturator nerve posterior branch اللي هو L3 L4. لذلك احيانا هذه تدمج ويا من؟ تدمج ويا the muscles of the medial compartment of the thigh، باعتبار ال nerve supply of this compartment هو ال obturator nerve. It is a lateral rotator of the thigh، هذا ال function مالته. هسه راح، مثل ما ذكرنا قبل قليل، شنو هاي ال sciatic foramina اللي حكيناها؟ اكو عندنا greater وعندنا lesser sciatic foramina، sorry. ال greater sciatic foramina اللي هي هذا المكان اللي دا اشر عليه، المنطقه المحصوره بين ال ilium الحد ال ischial spine هنا، هاي يصيحوا له greater sciatic notch. تصير foramen من موجود عندنا وياها منو؟ ال sacrotuberous ligament وال sacrospinous ligament. هذا ال ligament هسه، هذا اللي دا اشر عليه هو ال sacrospinous ligament، باعتبار جاي من ال ischial spine رايح لي وين؟ لل sacrum. وعندنا هذا ال sacrotuberous ligament جاي من ال sacrum toward the ischial tuberosity. من ذني موجودات فيصير foramen، من ماكو ذني، يعني بس عندنا عظم ال hip bone، فهاي يصير greater sciatic foramen، sorry، notch. بالاسفل جوا ال sacrospinous ligament اكو عندنا هاي المنطقه الاصغر من عندها اللي يصيحوا لها ال lesser sciatic foramen، okay؟ يعني ال boundaries مالتها ال lesser sciatic notch هذه، كذلك ال sacrospinous وال sacrotuberous ligament، لان نفسهن يشتركن حتى يسوون ال lesser and greater sciatic foramen. The greater sciatic foramen هذه، طبعا اكو عندنا مجموعه كبيره من ال structures اللي تطلع من ال pelvis تروح لي وين؟ لل gluteal region. اللي يطلع من ال pelvis يروح لل gluteal region عن طريق ال greater sciatic foramen هذني. بما انه ال piriformis موجوده بنص هاي ال foramen، فراح تقسم لنا هذا ال compartment الى، للتفصيل اكثر، يصيحوا له supra piriformis and infra piriformis، او supra piriform foramen او part و infra piriform foramen or part. The structures which passes in the greater sciatic foramen supra piriformal part اللي هي superior gluteal، هذا نشوف superior gluteal artery، vein and nerve. طبعا احنا عرفنا انه superior gluteal nerve اللي هو يزود المن؟ يزود ال gluteus medius and minimus. ال infrapiriformal part هذا الجزء اللي صاير، sorry، اللي صاير جوا ال piriformis. عندنا ال inferior gluteal AVN، يعني neurovascular bundle، sciatic nerve، هذا بنشوفه هنا قدامنا، the largest nerve، internal pudendal artery and vein، كذلك pudendal nerve، posterior cutaneous nerve of the thigh، هذا اللي يروح ينزل للأسفل. هذن كلهن يفوتن ذن بالمحصلة كلهن بال greater sciatic foramen، لكن قسم منهن supra وقسم منهن infra piriform structures. Perforating، اكو ملاحظة هنا، perforating cutaneous nerves is the only nerve in the gluteal region that does not enter the area through the، هنا مثل ما نشوف، the greater sciatic foramen. then يسمحوا perforator cutaneous nerve. بالنسبة للل lesser sciatic foramen، هذه اللي موجودة بالأسفل، عندنا ال structures اللي تفوت بيها the tendon of obturator internus، internal pudendal artery and vein، pudendal nerve. هنا هسه راح يجي ببالك ذني انذكرن ويا ال greater sciatic. ذني بالحقيقة يطلعن ال internal pudendal artery و vein وال pudendal nerve يطلعن من ال pelvis عن طريق ال greater sciatic foramen، يمشن بال gluteal region. لمسافة قصيرة، بس مجرد يعبرن فوق ال ligament هذا اللي دا أشر عليه، اللي هو ال sacrospinous ligament، ويرجعن يفوتن وين من جديد؟ يفوتن بال lesser sciatic foramen حتى يروحن لوين؟ يروحن لل perineum، okay؟ يعني مجرد انه معبر، يطلعن من ال pelvis، يفوتن بال gluteal region لمسافة قصيره، ويرجعن يفوتن من جديد بال lesser sciatic foramen حتى يروحن بعدين يمرن لل perineum. هذه هنا بهذا ال slide نشوف the greater sciatic foramen وال lesser sciatic foramen كل واحدة، ودا نشوف هذا المخارج اللي تطلع من ال pelvis دا يروحن لل gluteal region etcetera. يعني هنا المخارج اللي قاعد تجينا من ال body cavity للخارج، سواء لل thigh، سواء لل gluteal region etcetera. هنا بهذا الصورة نشوف مكان اللي هو ال IM injection. هنا فد موضوع مهم هو بالنسبة من ناخذ ال gluteal region، هو ال intramuscular injection، باعتبار ال gluteus maximus muscle او ال gluteal region هي المنطقة المختارة في عمليات ال intramuscular injection. فانت شلون تكون safe حتى تسوي intramuscular injection؟ اولا تقسم ال gluteal region الى هاي مال الطريق الماشي الى اربع ارباع. تختار ال lateral، upper lateral quadrant، وتكون هذه المنطقة safe for injection. الغاية من أنه تكون بعيد عن ال sciatic nerve. بالحقيقة حتى تشوف أنت تقدر تكون بعيد عن ال sciatic nerve، أكو هنا بهذا المكان من تشوف ال back of the body، اكو هنا تلقى فد dimple اللي عليها هذا ال PSIS، اللي هو ال posterior superior ilial spine، iliac spine، sorry، posterior superior iliac spine. هذا المكان يبين، يعني تقدر تشوفه على ال back ك small dimple، يعني مكان خسفة صغيرة موجودة بال back. هذا إذا ترسم خط من هاي ال PSIS لوين؟ لل greater trochanter، تتلمسه هنا ال greater trochanter، تقدر تتلمسه على ال body. إذا ترسم خط بيناتهن تقدر تسوي injection فوق هذا المكان and you are safe، لأنه ال sciatic nerve يكون جوا هذا الخط، okay؟ منطقة ال sciatic nerve هذا roughly estimation، يعني انت بعدك ما تعرف شلون حتى تقدر تسوي injection بهذا المكان and you are safe. ترسم خط بين ال posterior superior iliac spine، اللي هو قلنا عن طريق تشوفه مثل ال dimple، small dimple at the back، وتتلمس ال greater trochanter، تزرق فوق الخط هذا اللي انت رسمته حتى تكون بعيد عن ال sciatic nerve. او بالحقيقة تقدر انت هذا نفس الخط بالمنتصف مالته وتنزل لي جوا تقريبا، هنا راح يكون ال sciatic nerve. اذا واحد يريد يسوي sciatic nerve block، يعني يريد يسوي تخدير لل sciatic nerve حتى يخدر المنطقة اللي صايرة بالاسفل تماما. هذه نفس الصورة، وهنا عرفنا مكان ال safe area for injection.